aallarluinnalerput angalanermulli sillimmasarsimanerlutik. Siornatigut angalaaraangatta feriaraangatta atorfissaqartutut ajorsimagatsigu taamaattumik eqqarsarpugut ajunngilaq, misilinniartigut immaqa ajortoqarnavianngilaq aasiit. Qangali pingaartitaavara sillimmateqarnissaq. Taakkua billetsisiffik oqaaseqanngimmat eqqarsaatigalugu immaqaana ilaasimasoq. Aajuna skibsbilletsia sanaarpara. Angalatitsivimmiut angalasussarpassuit sullittarpaat. Pingaartittarparput ilisimatissallugit angalasussat forsikringilernissaat. Angalasup nammineq taanna aalajangertarpaa pisiarissanerlugu. Sillimmasarsimagaannili. Angalanerup nalaani qanoq pisoqassagaluarpat, arlaatigut nappaalasoqariataarluni, niuertuussagaluarunik imaluunniit arlaatigut ajuvissumik pisoqarluni ajunaartoqassagaluarpat, illersuutaasussaq forsikringi. Danmarkimiitilluni pinartumik ajoqusertilluni akeqanngitsumik suliaritittoqarsinnaavoq. Pinartuunngippalli nammineq akilerneqassalluni. Angalanermi sillimmasarsimanissaq peqqinnissaqarfimmiit innersuussutigineqarpoq. Europami akit, nunani allanilu akit. Sillimmasarsimanerlu angalasumut iluaqutaasinnaavoq. Ukiut tallimanngulerpoq matuma siorna oorujussuarama feriarluta. Taava nakorsaatit assigiinngitsut Parisimi atortukka, taavalu creme assigiinngitsut utertippakka aningaasartai. Uppernarsaatit taakku atorlugit. Isummalli assigiinngillat. Kisimi immaqa pingaarnerpaaq nunanillu angalassagaluaruma Europamut pingaaruteqarsinnaassaaq. Arlaannik pisoqassappat soorunami uanga sillimmaserusuttarpunga soorlu uteriataassummik imaluunniit arlaatigut niuiassagummi imaluunniit arlaatigulluunniit susoqariataassapput.